Bukanlah Muhammad di paparangan tadi negari Makkah, oh dimakan Nabi. Manang Muhammad oh anggoto suci Anggoto samo sekali. Masuaka sarupo kakampuan nami Babumi nasanang bapa dimanjadi. Soal pangadian sakian dibari Sakian dahulu daripada kami Mopan galang jo sinar barapi. Ya Allah Rabbi bantuan kita Nabi Muhammad penggulu kita wahai sahabat di telan saudara. Assalamualaikum ya kiwani. Dan kakiasan kapiru mandiri Hai kullu nafsin zaikatul maut tiap-tiap yang bernyawa menang buat sakit mati. Tidaklah dapat dibanding lain eloklah kini bakiro-kiro hari kiamat apabila tiba zaman berubah dari nan biasa. Matahari dah terbit daripada matinya mangkonya turun anginnya tangkat kayu-kayu mata umpamu kafe di puncak angin antara mangkat. Sawakatu itu dah jalalape Kana mandayo insana bagai gage alam la kalam dai nyawa larare tidak ladape mai momande Parang badomba bumi nalepa pinyopija maka Madinah anyunan indah Baitul Muqaddis pulau sawatu dajal tadapi lalu ke situ aduh sebabnya makoba itu malaikat mampir beribu-ribu itu tandanya naik kiamat berdiri ale mulai lama lama kita patna ninda diterima lagi Elolah tobat di zaman begini nah jangan menyasar kemudian hari sebuah lagi. Tidak pandang di masuk ini orang balom-balom menyerahkan anak apa yang sekolah. Biar ke penting walau ke SMA, biar ke pesantren walau ke sanawiyah diberi biaya lah berjuta-juta kamjang lebih sawah lah terjual. Apa sawah lebih para lah terjual. Oh arok diana kamanya di sarjana menapik karajo keluar eskai itu harapan bodoh joaya satangah parangai anak pasikola pagi sekolah patang pasikola di malam hari kilo de mapa mengajar dunia akhirat tinggal di surah semayang pamalebana disuruh puasa atuk tinggal alasan kabutuh pai beraja katampik kawan agak sabanta takironyo anak tapai malana itu raut kalupak bonta ai kapayo kumbua ka pantai nirwana kala na panjang kadana wate danau di bawah ka Pariaman ka pantai Kadoria baitu mana nanyo kaca katampik wisata oka singkara akawat terpum
Tio Samanta memadu kasih dengan asmara. Kalau baik itu anak bersekolah, alamat sekolah kapata di tengah, alamat di buayan muridnya aja. Alamat di PKI ASK kedua. Bunyi SK-nya tangiak kini apa nak direse, apa nak dipanja, apa nak digawe. Tidak ada negara. Ayo dah tinggal loncang gereja baik. Tunantana. Iyo de anak bersekolah. Illa Allah ya Nabi ya Muhammad dan Rasul Ulullah ya wahai Tuhanku oh Rabbi ya Muhammad ya Muhammad itu wahai orang di maka dan kian dena jangan ba asul negara adalah Hindu anan deba kanda ajo deba kanda anda naikan bana deka kami ba ajo oma alum adalah Hindu iyo indak kue pun kuenya sabana adalah bahasa lerola tabi'ah amonyo de makana silawai penutup maladeka kami bas aduh adalah Hindu adalah samu Hindu adeka dodo owanyo motif aladeka dodo Oyo adalah sopir adalah samo sopir mereka dodo. Oyo iyo menti adalah samo menti adalah mereka dodo. Oyo nilai bukan menteri Jepang bukan menteri itu. Oyo bukan menteri tukang suntik. Nilai kami bar aduh nilai bukan nilai sunti ayah bukan sunti ansul nilai bukan manti jawi bukan manti bodoh nilai menteri basilawat dulang di pagi hari inangku lagu dasar aropo ondelai orang delai pahlawan di ruaban akonco onde sangai la sio banala panitia di isiko delai bakonco la denyo are pahlawan pade polo la
Delaya podi bajo dia lagu tak saruman la la ayam pun Allah sebagai paisi kanda tapi nonton pagi nangko desa bana basu mange sabana le pasallero kenangan olah di kami berdua jo kalau nyo kita mengaji hakikat jangan disangko oleh dua alamat ayo orang mendengar oh samonyo ingat alim ulama janganlah kita iyo bacaan bodoh oleh mano dan tua delai sada jo sifat on namo kajinyo Muhammad oleh bimo ko inyo imano bana delai tampaknya tunyo mungkin biawa kamalawan buayo mungkin akan baran aruto tak mungkin nyo tumbuh akan doa di kapal kudo delaya do punarasto delay dengan marasoi bagaimana mana delay cincin dicari apa ban kota rasoange ndak mungkin menjadi lako iyo mati iyo sabalum mati delai tantulah jalan akan dilalui delai jalekan lurah akan dituruni jalekan bukit delai akan didaki aku balakuli delai tari alaiti la supaya nadape debi jona kawi Allah duduk di atas kursi di kepala jantung ada Muhammad berdiri bangga jantung nana buku darah mati di bangga jantung
Bukanlah Muhammad di paparangan tadi negari Makkah, oh dimakan Nabi. Manang Muhammad oh anggoto suci Anggoto samo sekali. Masuaka sarupo kakampuanan nami Babumi nasanang bapa di menjadi. soal pangadian sakian dibari Sekian dahulu daripada kami Galang jo sinar barapi. Ma'alum silawat di daerah Talawi kanda apa-apa walau kanda umi-umi Di bari bana di hari lah pagi. Ma'alumnya kita balain negari Anta tahu pe anta tak puji. Angkanan bakamu kemudian hari di labuan golong ay pasanan rami. Ayan tadi Padang, antah di Bukit Tinggi, antah di Solo, antah di Tumani. Ay anta di Pariaman, anta di Bukit Tinggi, anta di sawah sedang menyepi padi. Oh anak lagi to sapo menyapoi. Kalau posana kami menyepoi. Kami nan lupo sapo dekati. Tahu Allah kami. Oh kakadai kopi sekurang-kurangnya, oh kakadai nasi. Analapihnya rancarai unjo bendi itu main hai ka Bukit Tinggi. Iyo anda lagi to. Oh delai sapo menyepoi. Iyo lade maalu lade nalle bantu kiadori. Ada malain kana ba'san tanio dengan tangguli. Le alangan nan keluarga. Delai tali yo ada batali. Iyo malah yo kami rauna. Oh delai nai akarita api. Dengan labi iyo lainnya aptal iyo bao kami ke tanah suci. Iyo elo bana tukang silawa ditarikan bini. Dela indah iyo lanan jando. Orang anak gadi-gadi. Dela biya iyo nala jando. Delay asa onde hela banyak titi. Dela masala iyo nyo jando. Olawe nan dela yo babara manggi. Delay buli tukang silawai. Iyo leba poligami. Sudah itu laba urusan anak jo polisi Delay laba kurang ladanya badan. lengan di dalam tansi. Allah salaki yo ladanya hari ladi hampai ladanya kaki. Adik karano banga de bininan mangadui. Ba itu mana para sayang latio ari. De ulama iku napasu duniawi napasula ibili yo nan dituruti. Ladi lagi la kapado iyo dulsana. Dinam minum adalah satu aku makan adalah lama. Nalai kasalah adalah denyo kami. Iyo anta iyo adalah banyak. Iyo la jo duduk la ko salah. Iyo lainyo daga Salah iyo nyo dalia salah iyo nyo gala. Ladeko lapi laku sinelai saro lailah lenya. Levantai nalaku tu isaru nalawanya. Delerila iyo la jamaah. Iyo nalala kami pinta. Alai sadikit iyo nyo lagi. Nakadusana iyo dan nandai.
Napai na sana nala tinggal selesai ibarat menyebuang oh digalang ramai nan ayam nan mana ada kuku iyo badai de mano nagala ayo mari pai lerangga adalah cahaya oh paruan lahancai ibu bapa ala katingganan jogal ayo de badarai kami ladaka pulang Siapa jalan jorinai yang tadi jalan diam payu janarinai malum kita lasa bolehnya maaf jorinai oi kami pintu lama alumno gitu kawanang gua bulan puasu maaf lahir batin sesama gitu aku adonan salah di tukang curi itu lidah ndak batulang Allah kemari pakatu apa hai nantakan bahasa bui sajo asa hibur sana diriku sana adiran jalan padu Laisa dikit lagi kesidang bahasamu papan bare isu aku ado di segi basilawat sarupo iko Pasalekan kandi kado pasal jualan simpan langan mulo pertamo desin nada barapi langan kado laika angin lalu pasan kan jo tidak sampai angin rasojo layangkan sore kasopir oto lemu jolambe laika tibo anan ko ina sampai de sore rasojo sore ila kami karumatan bola de boleyo itu patamu Ako sinar lebar api di pariangan domisilinya atau di patanggapan Ilaikan jadi jual aku topan tinggal ditinggal lang kampungnya oh di sungai Saria Delaya rumah anaknya nanti lupu aluang oh dekan pulo di sinan aduh lada pulo anaknya Ako malele manuroy di telepon saja lewat bodaro Akito babijaro ayo telepon ganggam kan jadi telepon nak kami padaku aku tinggal mulo padamu tapi lewat salam bagala tuangku malipandayo Kosong lapan limo tigo tujuan nama tujuan balenyo hai tigo puluh ape tigo di tanganyo nomor kedua ini itu boloknya emak jon cakrabagal malin permatu Ay do bale ay antama
jam non stop aktifnya itu mana Kalau dikira tolonganlah simpanlah dia begitu. masyarakat ladiran tihala kadi doa la de kampulo Ladi doa dekan banayo deka Allah dia ngasuh. la de ba ummu ayo de na panjang rezeki na muraju La ibadah la dekat Tuhan batambah la dihandayo. la de ko adu la de manggalih la de bagalu la de galih Dia jabal satangilonan mahaju tajuwayo. la de ko adu la de pegawai la de ayu gulunganyo Mano denan la bataran na pakambang biya ataran na ayo. Mano bataran na iti atalu anya sakadang kapalu Mano bataran na ayam gadang-gadang talu ayamnya. Mano bataran na kambing tiyo baran na ala kembali mo Mano bataran na jawila jojo baran na ayo. Mano na papara atarung la panjang atarung nya tigo itu Mano baladang jaguang la berhasil juo andayo. Nako ado la nama nambang manape amih baito kilo Ako adonan alun sumbayang sana la sudah ikut. Mano na balu bang baru la dape baru la mapuputo Mano denan ba usaho ba berhasil layan dayo. Oh mano na marandu manape jodoh sasudah ikut Mano Nagai-gai babali amudo la de andanyo Ay danjo kalau mati manciru. Wih masuk sarugo.